Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore kembali lagi bersama saya Bojo95. Hari ini kita akan ngasih obat snot ayam. Semuanya pada snot semua. Mungkin gejala cuaca ya teman-teman. Ya mudah-mudahan aja sehat kembali. Oke, sekarang kita ngasih obatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Goblok tadinya. Orai. Parab na ku iya tuh. Berit. Itu ya Pak.